Thalía es una de las cantantes más sexys que hay en la historia del país. Pero no solo eso, sino que también es una de las más talentosas. Por ello, la famosa busca lucir solo las mejores prendas, aquellas que la hacen ver radiante y sensual. En ese sentido, hace algunos meses, la intérprete de Arrasando presumió un sexy traje de baño que la hizo lucir elegante y muy sensual, pues tiene colores negros, dorados y blancos, además de ser un estilo cut-out en la zona de los hombros, dándole también un toque muy moderno. Fue a través de su cuenta oficial de Instagram que esta famosa subió la foto de la que te platicamos, donde también la podemos ver sentada en un trono, con la pierna cruzada al estilo Sharon Stone, y unos zapatos de tacón transparentes que nos dejan ver cada detalle de su belleza. El traje de baño es costoso. Sin embargo, no es uno de los más costosos que hay en el mercado. Se habla de que pertenece a la marca Z Crave y tiene un costo aproximado de $132, que traducido a pesos significa 2,600 pesos aproximadamente. Si bien esto no es nada para una persona como la esposa de Tommy Mottola, quien tiene una fortuna para comprarse todos los trajes de baño que quiera, tampoco es un precio muy accesible para una persona promedio. Te recomendamos. Thalía hace fuertes declaraciones que asustan a sus fans. Thalía tiene un estilo único y a sus casi 50 años de edad, la cantante cuenta con un cuerpazo digno de admirar, pues se mantiene en forma y cuida su alimentación. ¿Te pareció sexy Thalía con ese outfit? Dinos tu opinión sobre este y otros artículos en La Verdad Noticias a través de los comentarios. ¿Cuándo llegará la vacuna contra el COVID-19 a México? Síguenos en Google News y mantente informado.